pernah amèmpè, pas èdhâbuin bân sè èkamèmpè ka'ènto, "Ad-dunya dawa," bahwa dunia itu adalah obat. Obat nèka ta' kèra èènom mon ta' ghering. Betul? Obat nèka ta' kèra èènom mon ta' ghering. Mon ta' ghering ngènom obat ma' jârèya lako jâjâ paèn. Dhu mon ta' temmo tel-ghâtel ngènom mèmpè dâ' iyâ. Pohon Soekarno. Sajân nèng è Mekka, bâ, èkoca' pohon Soekarno. Ghâruwa sè odi' ghâruwa. Pohon Soekarno. Dhu mon ta' kèng tel-ghâtel bân napa sanèka? Ma' pas dâlâ ngènom mèmpè. Bâbâna arè nom-ènom dâ' iyâ, ma' nyarè lako. Jhâ' ghân ngènom bhâi la dâ' iyâ. Ngènom bâru la dâ' iyâ. Ghi' ta' ngènom, ghuna niyat. Sè peddhâng kadâ', paè rèya. Arowa polè sè cè' paèna, Bro, sambiloto. Iyâ, jhâ' arowa Jambiroto, sambiloto ta' la padâ. Kèng bi' rèng Madhurâ'ân èkoca' Jambiroto. Èngghi, mahoni polè. Opo? Ghulâ onèng temmo tel-ghâtel pas èberri' mahoni. Adhu. Èberri' ngènom rang-sabhârâng, pagghun ghi' cekka' budi kator. Arapa mon jhâ' ta' andi' panyakèt, ma' ngakan mahoni? Tako' ngakan jembleng. Atau ka jembleng, bâdâ jembleng dinna'. Sanè bâcedhâs, dhâs. Alhamdulillah. Ngota apa? Apana? Ghulâna kalowar. Pas nampes dâna, yâ. Lahar, pas bâdâ bân Ghunong Rawong saleddhu' rowa. Èdingngaghi. Èdingngaghi. Ad-dunya dawa. Dunia itu obat. Jadi, mon ngènom obat berarti ghering. Lah, Nabi Muhammad ma' ta' kasokan ka dhunnya. Jhâ' bârâs. Sehat. Mon ghulâ bân sampèyan kan bhuto pèssè napa? Ghering. Kan èngghi, Kèyaè? Ghering. Ma' bisa ghering, yâ? Yâ, jhâreng mon ta' andi' pèssè bâlengngen. Sampè' bâ bâdâ ngoca', "Al-fulus yuhyin nufus." Bahwa uang itu menghidupkan jiwa. Ma fil fulus, mampus. Lah, arèya, arèya berarti padâ gheringnga. Sè apidato pengalaman, ghering, sè akopa' padâ gheringnga. Lah, èngghi bhender, kan? Nabi Muhammad èpatabâr, èberri'na ghunong èpadhâddhi emmas ta' kasokan. Coba patabâr ka rèng Widoro Bayu. Dâ' remma. Kasokan sampèyan. Kasokan? Ma' dhâddhi ghunong èpadhâddhi emmas, jhâ' rèng ghunong andi' emmas neng dinna' lo, adâ, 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 adâ. Sia, arè. Jhâ' akopa', wah, monyè kronang, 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 kronang. Mabudhu' pèssè itu berarti bahagia di atas penderitaan orang lain. Bâdâ pèssè budhu'ân, kata. Padâ berarti, yu. Sala ta' andi'. Yuh, wah, ta' èyako makè bhâlâna. Bhender? Mon soghi, tang tello popol. Kèng mon pèssè, ma' malolo abudhu. Bânnya' budhu nèko. Ya Allah, merdhi yâ, yu. Ya Allah. Bâdâ kèya ternyata. Tèghâl sampèyan bi' ghulâ èdu'aaghiyâ. Tèghâl makè la ta' cara mabudhu' pèssè, dhâr soghiyâ.